Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Songon on ma hulala, sepakat ma hita. Sude ma hamu mamangke masker ate, unang adong dibuka da. Asa hubuka maskerhon, asa boi torang au mandok sidohononku. Boi ma hita sepakat songon i? Oke, mauliate ma. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di minggunta sadari on, hujaha ma di Psalmen 31 ayat 8 sahat ro di 16. Psalmen 31 ayat 8 ro di 16, songon on ma didok. Sai marolopolop jala marlas ni roha ma ahu, bahen mida asi ni roham. Na tinatapmu dangolhon, na marbinoto i ho di angka hagogotan ni tondingku. Jala ndang didapot ho ahu tu tangan ni musu, dipajongjong ho do pathu di halamhason. Asi ma roham di ahu ale Jahowa, ai hagogotan do ahu. Pola do lotop matangku binahen ni haarsahon, maras do rohangku dohot dagingku. Ai nunga suda ngolungku dibahen hamarason, suda dohot angka taonku dibahen angguhangguk. Merus do gogongku dibahen dosangki, jala ndang mangalo be holiholingku. Jadi gabe parbilean do ahu maradophon sude angka alongku dohot hombar hundul. Jala tarsonggot situtu do angka donganku magodang, marsidingsiding be do angka na marnida ahu di balian. Nunga tung lupa ahu sian roha songon halak na mate, sobokhon ngarngar na ambolong nama ahu. Ai sai hupabegebege do husiphusip ni torop halak. Habiaran humaliang, sai marluhuti do nasida martuptupi ahu, mambuat hosangku do dipingkiri nasida. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, ningku do. Ho do Debatangku. Marguru tu tanganmu do angka parsorionki. Sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. I ma sahatna, digoari Minggu Palmarum. Maremare, pesta las ni roha, ketika Yesus dari Betfage memasuki Yerusalem, disambut dengan Hosiana. Atik pe sabotulna, ini adalah perjalanan Yesus untuk menuju perjalanan salib itu. Sebentar dia akan disesah, dia akan diludahi, dia akan difitnah, bahkan dia akan disalibkan. Boasa husinggung jamita on mulai sian i? Na naeng dohononku pardalanan ni ngolunta pe pardalanan na gok parungkilon dohot sitaonon do. Ndang adong jolma na lias na luput sian hamaolon. Toe, baen be. Adong so jolma na so parungkilonna? Ate hamu punguan i nai, nga marende hamu torus. Adong do sitaonon? Gok. Ate amang sintua nami. Jangan-jangan dungkon lam sintua ho, lam godang sitaonon i, lam sonson. Artinya, saudara, semua orang percaya menghadapi tantangan dan kesulitan itu. Alai dohononku do, marasing do halak na porsea mangadopi sitaononna dohot halak na so porsea. Manusia beriman harus selalu survive ketika berbagai tantangan dan persoalan menghadang. Ingkon tarida do hadirionna songon na tinobus ni Kristus. Saya tahu perjalanan ini sulit, tapi satu hal saya tahu, bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan saya di tengah-tengah kehidupan ini. Aha ma sitaononmu nuaeng? I ma amang pandita, nga 35 umur. Bagak isi do, hagantengon isi do, jodoh ndang marna dapot. Ro muse angka natuatua on, ai so huboto amang. Tangiang asa i pinatulus torus tu Tuhan i arian dohot borngin. Anakku siampudan on nian. Hape torus ndang iterge anakna siampudan i. Torus menjomblo. Marungkil halak secara ekonomi, marungkil muse secara rumah tangga. Nga piga pulu taon na marrumah tangga i. Nga tamat. Torus do adong gesekanna. Toe ma amang pandita nami, na sai nipata, niapus na mate ate on. Molo binereng do ama-ama si Sangkipul on, olo, molo horas ma, inna ma songon i. Songon do i torus. Huria on pe marungkil do huida. Minus 114 ate. Parungkilon na bolon do i. Marungkil muse ala manuhor tano. Baen ho hauma songon do i sude buti. Alai boha do halak na porsea mangadopi i sude? Anggo ahu pandita nami, bulusna ma. Hupamasuk ma torus, marsuhi-suhi ahu di kamarhi. Hulompit martangiang ahu alai huhut ma tumatangis. Daong anggo ahu amang pandita nami, hubuat nama donganku, huceritahon sude na di bagasan rohangki. Alai tong ma. Hurimpu do amang pos rohangku mamereng donganki. Holan hupaboa. Nga ipaboa-boa muse tu halak. Putus ma nang pangkilalangki muse. Alai adong do halak mandok tu apapun yang terjadi. Boha pe maol di na masa on, saya tahu. Tuhan yang saya percaya itu adalah Tuhan yang menguatkan. Tuhan yang saya percaya itu adalah Tuhan yang membawa saya terus berjalan ke titik di mana Tuhan akan menyediakan yang terbaik bagi saya. Amin. Alani hudalani ma torus. Hulojongi ma torus parlojongonki. Sekalipun terus ada desakan dan tantangan, tapi saya tahu tuntunan Tuhan itu adalah tuntunan yang menjamin sampai hari ini. I nama mambaen tuan nami, ndang adong be na asing. Alani molo bertahan ho nuaeng, dohononku do ndang alani gogom on. Molo songon i ma panosak ni covid on, ada orang yang sampai meninggal. Molo mangolu ho nuaeng, ndang alani hebatmu on, ndang alani malom on. Tapi Tuhan punya rancangan yang terbaik bagi kehidupanmu. Alani do sabotulna halak na mangkilala bahwa Allah itu adalah Allah yang menuntun sejarah hidupna, sada do naeng dohononna. Tuhan, saya mau mempersembahkan seluruh hidup saya yang tersedia ini hanya bagi kemuliaan bagi nama Tuhan. Baen ho i nama, ndang sanga be ho sabotulna mangarehei. Ndang sanga be tingkim sabotulna mamereng hahurangan ni dongan. Ndang sanga be tingkim sabotulna mambaen gale semangat ni halak. Tapi setiap kesempatan ini adalah kesempatan yang terbaik mengukir karya dalam rangka menembus batas-batas yang mencoba membelokkan hidup ini dari rel kebenaran firman Tuhan. I do tabo ni turpukta sadari on. Alani dilehon ma resep. Dia ma sitioponta di Minggu Palmarum on, ketika menjalani perjalanan salib yang penuh dengan penderitaan ini. Na parjolo marolopolop jala marlas ni roha ho. Amen. Marolopolop jala marlas ni roha ho. Ai boha do baenon marolopolop, nga ro sitaonon. Boi do. Ndang naeng dohononku holan ro na maol i, holan ro na borat i, tor senyum-senyum ho. Mari datanglah. Dohonon ni halak ma annon na boha i. Tapi ini adalah desain hidup. Desain kualitas bagaimana iman kita adalah iman yang terus-menerus membaharui kehidupan kita. Alana secara psikologi dohononku do, marasing do halak molo sian las ni roha mangadopi sitaonon dohot sian na mutung. Aha ma boi dapot ni hita sian halak na mutung? Sai holan na murhing. Sai holan na holsoan. Anggo au da bah, boha ma baenon. Anggo mulai sian daompung sahat tu bapakku holan hapogoson nama sahat tu saonari songon i manang dohot au. Tole ma nga pasrah be au isi. Ya sudahlah, apa boleh buatlah. Naposo muse mandok i. Bayangkan hamu nama, kalau hidup ini tidak memiliki harapan apa-apa lagi, kalau hidup ini tidak memiliki cita-cita apa lagi, untuk apa kamu hidup? I do? I ma, molo so dapotmu pe nuaeng, dokkon ma, besok pasti dapat. Unang tor putus-putus, ma, udahlah, udah tiga kali aku gagal, gak mau lagi keempat kali. Malu ahu. Tor di mana songon i? Di balik kegagalan ini ada harapan dan sukacita. Ba selesai. Na untung do sonari ho putus. Molo dung ho menikah, kan hansit do i. Jadi terima kasih Tuhan, saya bisa putus dengan pacar saya hari ini. Akan saya cari yang baru, kan i do. Molo nga manguli, muli, bah be. Na alani do di ahu songon on. Aha alasan ni parpsalmen on boi mangajak? Marlas ni roha jala marolopolop, didokkon ibana ma di ayat 8 i. Na tinatapmu dangolhon, na marbinoto do ho di angka hagogotan ni tondingku. Bereng da? Aha pe sitaononmu nuaeng? Ro ma Tuhan i, ditatap do pardangolanmi, ditatap do hadangolonmi, ditatap do haparironmi. Dia tahu apa yang ada kamu hadapi hari ini. Jadi naeng dohononku ndang martabuni Tuhan i. Dia tahu segala apa yang kita hadapi hari ini. Diboto Ibana do sude seluk-belukna i. Ibana toho do na didokkon ni parjamita. Jangan persempit karya Allah di dalam kehidupanmu hanya karena berbagai keluhan-keluhan dan keluh kesahmu. Ndang mungkin be. Laos on nama partos ni on. Anggo ahu selesai nama. Ndang tolap ahu be on. Kenapa? Bukankah Tuhan tahu? Tuhan itu bukan hanya Tuhan yang mengetahui, tapi Tuhan yang mau membantumu mencari jalan keluar yang terbaik dari seluruh penderitaan dan kesulitan hidup itu. Molo Debata mamboto angka na sitaononta i, lapatan ni Allah mau menunjukkan karyanya yang luar biasa. I do umbahen na parpsalmen selalu menggambarkan, hea do dibereng hamuna gambaran tangan kanan Tuhan yang kuat i? Itu adalah pergumulan dan iman parpsalmen. Ditogu do ahu sian gambo lisop i. Lumpur rawa itu. Tangan ni Debata. Ndang huboto, mari kita evaluasi bersama. Mangaranto ho tu Jakarta on. Aha ma iboan ho sian hita on? Alai tangkas do diurupi Tuhan i. Salpu angka sitaononmi na hansit i na nikeluhkonmu selama ini. Boha? Tangkas do diurupi Tuhan i. Alani dok ma sonari, Tuhan, apapun yang terjadi besok, saya tahu tangan pertolongan Tuhan adalah tangan kanan yang kuat menolong dan menghantarkan saya kepada sukacita yang sesungguhnya. Alani do molo digambarhon pardalanan ni ngolu ni halak na porsea bergerak secara linear, bergerak secara garis lurus, saya yakin ketika saya beranjak dari titik ini, di titik sana ada kebahagiaan yang harus saya capai. Jadi unang mura-mura mandele. Sagaru Tuhan i ditatap bo. Ro ma muse ayat 9 i yang begitu luar biasa. Jala ndang didapothon Ho ahu tu tangan ni musu, dipajongjong Ho do pathu di halambason. Tuhan tidak pernah membiarkan kita masuk ke perangkap musuh. Alai malah dipajongjong do hita patta na gogo i di halambason, di tanah lapang yang luas, sehingga kita ini bebas bergerak, bebas berkarya, bebas melakukan banyak hal. Antong ise do mambaen ho masuk tu jorgong ni musu i? Pikiranmu. Na mangasahon gogom, na mangasahon pengalamanmu, na mangasahon angka huaso-huaso na di bagasan portibi on. I do mamboan ho gabe tarjorgong ho dibaen angka musu na di bagasan portibi on. Rencana ni Debata adalah rencana yang indah dalam kehidupanmu. Alai ndang hea setia hita mandalani sangkap dohot lomo ni roha ni Debata. Husungkun ma jo nuaeng ho, Inang. Dia ma gumodang diulahon ho, sangkap ni Debata do manang na sangkapmu sandiri? Sangkapmu sandiri. I do mambaen ho tarrobung. Alani denggan do ra, lompit jo tanganmu. Tuhan, lomo ni roham do na huulahon on. Tuhan, baen ma sangkapmu sangkap na hutahi on. Apa yang saya rancang hari ini, biarlah ini menjadi rancangan Tuhan yang terbaik. Sehingga pada akhirnya nanti saya tidak akan pernah menyesali kehidupan. Ai molo nga mardalan ahu di sangkap dohot lomo ni roha ni Debata, huadopi pe sitaonon, saya tidak akan menjadi manusia yang mundur. Ndang gabe mandele, ndang gabe lemah, tapi saya akan memenangkan itu setiap saat dalam kehidupan saya. Alani, jangan bersungut, jangan menjadi lemah, jangan menjadi tersandung, unang murhing, adopi ma sitaononmi di bagasan las ni roha dohot olopolop. Amen. Lalu yang kedua, ternyata ndang adong na humansit sian sitaonon ni parpsalmen on. Bereng hamuna ma, asa huputihi tu hita da. Ai hagogotan do ahu, pola lotok matangku. Suhurua nga sai on na tangis. Ujungna mata on pe nga gabe lonong ate. Pernah mengalami hal yang sama? Alani borat ni sitaonon i ujungna sai tangis ma. Mata i pe ujungna ndang adong boi be terjaga. Maras do rohangku dohot dagingku. Bereng hamuna ma, rohana pe maras, la menjadi lemah, tubuhnya juga menjadi lemah. I do umbahen na halak molo di puncak ni sitaononna, ndang huantusi be on be. Nga lam gale hulala, ndang margogo be ahu. Sampe di mana? Dungkon i muse na humansit, marsidingsiding do angka na marnida ahu di balian. Molo jago do ho, ndang pola luluanmu donganmu. Molo hebat do ho, marroan do angka jolma tu lambungmu. Si Luhut Panjaitan tulangku do i. Ala boru Siboya omakku. Solhot dope i. Alai boi do dohononku songon i hatop tu na i pinggir ni dalan an. Asa bereng hamuna ma, hahebatonta i boi do mambaen hatop jolma jonok tu hita. Ndang pola tadok i, ro sandiri do i. Alai coba jo kawan, ro parungkilon dohot sitaononmi, birongmu pe nga songon birongku, ndang adong siandalhononmu, aha ma dohonon ni halak? Sada i ma i, aha ma siharaphononta sian i torino. Jadi huroha parpsalmen on nga sahat tu titik i. Nga sude halak menyingkirkan imana. Semua orang tidak peduli lagi. Jala ndang adong be olo na manegor ibana. Sude halak marsidingsiding. Holan ro ibana sian an. Unang sian i ho kidan. So tung annon tarunjuk ho ibana i, sian on ho. Molo pala gabe halak sipasidingon iba, ndang adong be ngolu na humansit sian i. Molo gabe halak sihatahataan iba, ndang adong be ngolu na humansit sian i. Dung i muse, lupa ahu sian roha songon halak na mate. Bereng hamuna ma, molo na mate, di tingki baru matena i do i diingot. Molo nga lam leleng, lam lupa do? Lam lupa. Jadi bayangkon ma kehadiranna pe nga songon i, nga ianggap hita on songon na mate. Diida buti, tole ma, laos songon i nama parsalpun i. Toe ma, ndang adong be tung aha siharaphononta be sian i, sae ma i. Dia melupakan itu. Lalu didok ibana ma muse, hupabegebege do husip-husip ni torop halak, bahkan dohot do dongan na magodang mambaen i. Ba i ahu ansogari hudok ma marjamita ahu ison, sai marhusipi hamu isi. Beh, na so hasea do naeng jamitangkon, tor na rohangku do i. Na untung ndang adong hamu marhusip tu nami, sai semangat ahu torus. Alani hati-hati, molo nga sahat tu situasi na songon i, itu akan menimbulkan kegelisahan dan membuat kita semakin tidak diperhitungkan dalam segala hal. Alai aha ma idokkon ibana? Anggo on ingkon rap mandok hita da. Saonari jolo hubuat jo hita tu sude sitaononta i. Sitaonon ni parpsalmen on nga hugoari nangkiningan. Sekarang ingat dua tiga pergumulanmu yang sangat menyakitkan itu. Ingot sintua nami. Ingot angka inang na i sana, dohot sude ruas na dison on, angka korama on. Sude hita buti, ingot. Dua ma sian sitaononmi na paling hansintian i. Abe? Ingot be? Oke. Saonari tajaha ayat 15. Manang ahu ma manjaha di hamu, ingot parungkilonmi da? Oke. Asa hujaha. Alai anggo ahu, Hudok ma jo goarhu da. Alai anggo ahu simangatur, tu Ho do ahu marhaposan ale Jahowa, ningku do. Ho do Debatangku. Sala i da? Sian sude na mahansit i. Dokkon goarmu, alai anggo ahu simangatur, tu Ho do ahu marhaposan ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku. Ai boha do on ompung? Mate nama hami na saripe. Sintangkonon ni bondil Covid-19 on. Unang nimmu. Alai, ale Debatangku, sesulit apapun hidupmu. Kebetulan ini kita live do nuaeng on ate. Alani dohononku bagi jemaat yang ada di rumah sekarang. Molo marsahit ho nuaeng alani Covid on, manang alani aha pe di jabu nuaeng, jangan keluhkan apapun. Jangan lihat semua dari sisi penderitaan dan kesakitan itu. Alai dok ma, alai anggo ahu, Ho do haposanku, ale Debatangku. Boasa i do? Unang mangalualu ho tu portibi on. Jangan andalkan apapun yang ada di sini, berkeluh kesah itu hanya membuat hidupmu semakin menderita. Berkeluh kesah itu hanya mengeringkan jiwa dan rohanimu. Alai saleleng dijou ho Debata, disi do ro Ibana manatap jala mangurupi ho. Ibana ro ayat 16, ibereng hamuna ma da. Marguru tu tanganmu do angka parsorionki. Sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku dohot sian angka na mangalotongi ahu. Bereng hamu sian ginjang. Martangiang do hape ternyata parpsalmen on. Alai di tangiangna i tor haluaonna do parjolo ipaboa, ipangido ibana? Daong. Yang perlu kepada dirinya belakangan baru dia minta. Tapi di tengah-tengah penderitaannya itu yang dia kumandangkan pertama adalah siapa itu Tuhan dalam hidupnya. Baru pe ipangido ibana, palua ma ahu. Biar husotung na sala do nuaeng na saleleng on hita. Holan na di holso, holan na di kekhawatiran, holan na di keluhan, holan asal ma dipalua Debata hita. Alai ndang barani manghatindanghon Debata di sude angka na maol. Alani dohononku do tu hita saluhutna melalui khotbah ini, apapun yang saudara alami, biarlah nama Tuhan yang semakin saudara kumandangkan, lalu pengenalanmu akan kehebatan, akan kemahakuasaan Allah itu, isi ma solukhon pangidoanmu. Palua ma ahu. Dohot hata pendek dohononku, siapa yang mengakui kuasa Tuhan, siapa yang percaya akan kemahakuasaan Allah, itulah yang memperoleh keselamatan yang sejati daripada Tuhan. Palmarum nuaeng. Naeng mangadopi hamaolon na i ma Jesus i. Siapa yang mengakui bahwa kematian penderitaan Yesus adalah penderitaan yang demi menyelamatkan kita juga, i do halak na dapotan haluaon na tangkas. Antong haporseai, saksikanlah Kristus, saksikanlah Tuhan dalam segala hal. Tongon ma nuaeng laho mangojakhon dohot paborhathon pandita hita sian inganan on. Hudok nangkiningan, ingkon marasing do cara ni halak na porsea mangadopi na maol dohot halak na so porsea. Parhalado pe ingkon marasing do mangadopi sitaonon dohot na so parhalado. Pandita pe marasing do mangadopi sitaonon dohot na so partohonan pandita. Ai molo pala do partohonan mangadopi sitaononna, sai holan parungkilonna ietong-etong, boha be jamita ni kawan. Hidup kita harus menjadi jaminan, hidup kita harus menjadi kesaksian, hidup kita harus menjadi patron dan model bagi siapapun yang mengajak orang lain memiliki semangat, motivasi dalam kehidupannya. Alani kehadiranta, ndang mandok manang aha dope. Alai holan dibereng buti. Holan hubereng pandita i, holan hubereng sintua i, pintor malum do huhilala. Nang songon di hutanami, au asal hubereng ma na sasada on da bah, pintor mate do huhilala, pintor deba. Alai anggo on, asal pajumpang ma ahu dohot on, sai marsigorgor ro sihol ni rohangku, pintor malum huhilala pangkilalangki. Jadilah kesembuhan, penguatan kepada siapapun dalam kehidupan kita. I ma sihirimonta ate, parroha ni amanta Pandita Dander Siregar tu huria on, mangalehon ubat ma i ate. Kekuatan mangadopi angka siadopan na maol di tonga-tonga ni huria on. Ba borhat amanta Pandita Silalahi mangalehon gogo ma muse di Jatinegara. Alani i tajangkon ma, kita masing-masing adalah orang yang diselamatkan oleh Tuhan. Di bagasan olop-olop, di bagasan pandohan ale Ho do Debatangku, naposom do ahu. Palua ma ahu. I ma gogo. Pastikan kehadiranmu membawa keselamatan dan sukacita. Pastikan kehadiranmu adalah kehadiran yang menguatkan di tengah-tengah keluargamu. Antong di dia pe halak na porsea maringanan, utangna do menawarkan keselamatan itu kepada siapapun. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hataM na paingothon hami di godang ni angka na maol sitaonon na huadopi hami. Tung dipaingot parpsalmen on do hami, dao borat do sitaononna. Alai barani do ibana mandok, asa di bagasan las ni roha dohot olop-olop. Ala dihilala ibana do, diboto Ho, ditatap Ho do angka na maol na niadopanna i. Laos i do haporseaon na mangolu di hami, ditatap Ho do pardangolannami. Bahkan itulah perwujudan cinta Tuhan. Kami menderita karena dosa kami, lalu Tuhan dalam cinta kasih hadir menjadi manusia. Tung ajari hami mambilang-bilangi bahwa di setiap hal yang sulit yang kami hadapi, sada do pandohan na ingkon mangongkuhononnami. Ale Debatangku, naposoM do hami, Ho do Debatanami. Unang tallus, unang malua hami sian i. Penderitaan kami harus mengantar kami kepada kesaksian dan pengakuan akan kemahakuasaan Allah. Disi ma jumpangnami haluaonnami. Antong asi ma rohaM, rampok Ho ma sude ruas ni huriaM on. Di sude ragam ni na maol, ragam ni na hansit, tuk do Ho paluahon nasida, paluahon hami saluhutna. Antong palua ma hami sian i. Rampok Ho ma hami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.